Аныгы үйэҕэ оҕо итэҕэстээх төрүүрэ элбээтэ. Бу олох сайдыытын содула дуу, эбэтэр киһи доруобуйата энчирээн оҕо маннык буолар дуу? Үгүс түгэҥҥэ оҕо хойут тылланар, тылы, буукубалары сыыһа саҥарар. Төрөппүт кыһалҕалары көстөр, көрсөр уоннаттан биллэн турар логопед көмөтүн туһанар. Бүгүҥҥү аһаҕастык биэриибитигэр бу туһунан ырытабыт. Ыалдьытым Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх оскуолатын логопед учуутала уонна Харысхал аһымал пуонда үлэһитэ, логопеда Юлия. Үтүө күнүнэн. Юлия, эн бүгүҥҥү аһаҕастык биэриибитигэр кэлбитин мээнэ буолбатах. Бу кыһалҕаны эн бэйэн искинэн төрөппүт быһыытынан билэҥҥин, идэҕин уларытаҥҥын, билигин оттон олоҕун дьарыга оҥосто сылдьаҕын. Ол туһунан баһаалыста кэпсээрэ. Аха. Мин бэйэм бастакы идэбинэн нуучча тылын учуутала буолабын. Ону олох эдэр сылдьан, студенныы сылдьан оҕоломмутум. Ону оҕолонооппун кытта миэхэ быраастар эппиттэрэ оҕону истибэт диэн. Били аудиоскрининг оҥороллор диэн тыаһаҥа төрөөбүт оҕолорго. Оҕону истибэт диэбиттэрэ уонна чэ биир ыйынан кэлээр диэбиттэрэ, онтон биир ыйынан тиийбиппитигэр үс ыйынан кэлээрин диэбиттэрэ, онтон оҕом алта ыйдааҕыгар икки өттүнэн истибэт эбит диэн оттон маннык диагноз туруорбуттара. Аны бу билигин наһаа махтанабын ити сурдология үлэһиттэригэр, быраастарыгар, медсестраларыгар. Миигин онно Федотова Эльвира Егоровна ыҥыран ылан эппитэ. Эн бэйэн оҕоҕун кытта дьарыктаннаххына, оҕон хайдыаҕа, оҕон саҥарыа, онно бу маннык простой оскуола үөрэнэ барыа дьиэбитэ. Туох даҕаны били маннык специализированный игин буотах. Ол хайдах эрэ маннык төбөбөр хатанан хаалбыта. Ону мин билбэт буоллаҕым дьибээм төрдүс курс устудьуонабын оҕону бастакыбын илиибэр тутан көрөбүн өссө истибэт эбиитин хэп. Ону эдэр буоламмын дуу, эбэтэр били оҕо курдук санаалаах буоламмын дуу, хайдах эрэ чэпчэки баайдык ылыммытым. Били маннык ытааһына суох, түргэнник хомуммутум диэххэ сөп. Ону интернет ситим үчүгэйдик сайда илик этэ. Ол хас сыллаах этэй? 2010. Интернет ситим үчүгэйдик сайда илик этэ. Ону били бэйэм онтон-мантан көрдөөммүн, ааҕаммын туох хомуйар этим. Информация. Төрөппүттэри көрдүү сатаабытым, онтон булбутум. Онно оччолорго туох Евдокия Левина диэн төрөппүт, бэйэтэ маннык төрөппүттэр түмсүүлэрин арыйбыта. Истибэт оҕолордоох төрөппүт. Онно чэ ол төрөппүттэри кытта бэйэ-бэйэбитигэр сүбэ биэрэн, хайаан үлэлэһэн саҕалаабыппыт. Онно били араас специалистары ыҥырталыыр этибит. Сурдопедагог, ити истибэтэх оҕолору кытта дьарыктанар специалист буолар, логопед деген диэн ыҥырталыыр этибит. Онтон оннук сылдьан оҕобун кытта бэйэм дьарыктанар этим. Онно тэҥҥэ уһуйааҥҥа үлэлиир этим. Чааһынай уһуйааҥҥа һэ. Оҕобун сырытыннараарыбын онно. Онно ол чааһынай уһуйааҥҥа үлэлии сылдьан били көрөр буоллаҕым дьэ тылыгар хааччахтаах оҕо наһаа элбэх. Ол оҕолору кытта үлэлиир этим. Ол гынан баран идэбинэн логопед буотахпын. Үлэлиир этим, онно хайдах эрэ маннык табыллар курдук этэ миэхэ бэйэбэр. Табыллар курдук этэ. Ону туох дии санаабытым. Мин бэйэм оҕобор бу көмөлөспүт буоллахпына, хайдах эрэ оттон атын оҕолору кытта үлэлээн көрүөххэ наада эбит диэн. Мин билигин кыыһым 15-ин толор. Аха, ахсыс кылааһы бүтэрэр. Оттон үчүгдүк үөрэнэ сылдьар, куорат орто оскуолатыгар Маннык киһи көрөн олорон истибэт киһи диэбэт киһитэ. Чөбөтүк хаҥарар, олимпиадаларга онно манна барытыгар кыттар. Ол иһин манна бастатан туран төрөппүт итэҕэлэ буолар. Онно кыдьыгынан эттэххинэ элбэх үлэ. Ону кистээбэппин, туохта манна киһиргээһин иин буотах кыдьык элбэх үлэ буолар ээ. Төһө элбэхтэ дьарыктанар этигиний оҕоҕун? Ото хас күн аайы тутан олороммун күнү быһа дьарыктанар этим. Ону бу оҕоттон именно наһаа тутулуктаах. Мин бэйэм оҕом ити туох дьарыктанарын сөбүлүүр этэ. Хэп онтон ардыгар туох ыарырхатыылаах буолуон сөп. Оҕо холобура неврологическай эбии ыарырхатыылаах буоллаҕына оҕону кытта дьарыктанарга ыарахан буолар. Ону ардыгар төрөппүттэр бээлэрин буруйдууллар. Мин оҕобун кытта кыайан дьарыктаммаппын диэн. Ону төрөппүт буруйа буотах ол. Оҕо били туохтан тутулуктаах буоллаҕа дьим туох диэххэ диагноһыттан дии ол онтон тутулуктаах онно оҕо уопсайынан ис туругуттан эмиэ тутулуктаах э били результат иһин көстөрө но төрөппүттэр бээлэрин наһаа буруйдууллар ну буруйдааман диэхпин баҕарабын били бири хатаан дьарыктаммаппын игин диэн Хас сааскытыгар саҥарбыккытый? Балтараатыгар хаҥарбыта. Ол аата биһиги алтайбытыгар диагнозпытын туруораллар. Онтон уон ыйыгар аппараат кэтэр слуховой. Онтон онно балтараатыгар иһин хаҥаран киирэн барбыта. Билим мама кэл бар диэбит курдук. Икки сааһыгар тоже маннык бидди иккили тылы холбоон хаҥарар этэ. Билигин даҕаны уча аппараттаах буллаҕа дии. Билигин аһаа икки өттүнэн. Онтон саҥарарыгар бу буквалары иһин барытын сатаан саҥарар дуу? Саҥарар, саҥарар. Аты бу манна эмиэ ити туох аппарат көмөтө, били үчүгэй аппараттаах буоллахха үчүгдүк истэҕин дорҕооннору, бу тулалыыр эйгэ дорҕоонун, дьон саҥатын игин үчүгдүк истэҕин. Онтон эмиэ наһаа тутулуктаах. Уонна ол уһуйааҥҥа үлэлии киирэн баран дьэ хайдах логопед буоларга сананнын? Ол уһуйааҥҥа үлэлии киирэн бараммын мин туох туохтары ыытар этим педагог дьэн учуутал дьэн киирбитим били оскуолаҕа бэлэмнээһин суруйарга ааҕарга үөрэтээһин өттүтүнэн хэп онон онно сылдьан маннык оҕолору кытта үлэлиир табыллар этэ ону мин бэйэм хайдах эрэ туохтук мөлтөхтүк хаҥарар оҕолору кытта гин үлэлиэхпин баҕарар этим оннуттан логопед буоларга санаммытым түргэн баайдык били логопед идэтин биһиэхэ манна биһи университеппытыгар биэрэллэр. Ол онно докумуоннарбын ыытан баран киирэн хаалбытым. Онтон үлэн хайдах саҕаланнай? Ханна үлэлии киирдин? Ол кэнниттэн. Уһуйааҥҥа үлэлии сылдьаммын мин онно дипломун ылбытым. Дипломун ылан бараммын чэ логопедтыахпын наада дьаһанаабытым. Ону ким да миигин ылбат. Тоҕо диэтэргин миэнэ дипломум переподготовка диэн. Онтон били үрдүк үөрэхтээх буоламмын, педагогическай үрдүк үөрэхтээх буоламмын переподготовкаҕа бар диэбиттэрэ. Билигин биир туохтарбыт майгыннаһаллар Оннук үөрэтэр. буоллаҕа дии. Майгыннаһаллар этэ. Онно били харысхал туһунан истибитим. Били оҕобор подарок игин ыыталлар этэ хаҥа дьылга. Ну, истэн билэр буллаҕым дии маннык фонда баарын. Доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго көмөлөһөр. Ону кинилэргэ хоруйдум. Логопедпын, опытым хоох, баһаалыста миигин волонтер курдук ылын дьэ. Чэ, волонтердур буоллаххына кэл диэтилэр. Аны мин били өрөбүллэрбэр бараммын сарсыардаттан онно оҕолору кытта дьарыктанар этим. Ол онно дьэ мин онно билбитим. Опыт ыллын. Опыт ыллым, элбэх араас оҕону кытта үлэлээтим. Опыт ыллым, ол кэнниттэн чэ хас, хас эрэ бириэмэ ааспытын кэннэ миигин харысхаллар биһиэхэ логопедынан кэлдьэннэр туныҥырбыттара. Онтон уһуйаан кэнниттэн оскуолабар тиийбитим. Онно бу үлэлии сылдьабын. Юлия Антон бу аныгы үйэҕэ ити мин этэн аһарбытым курдук чахчы кырдьык саҥарбат оҕо эбэтэр хойут тылланар оҕо наһаа элбэх. Мин билэр дьонум ортотугар да бааллар. Бэйэм эмиэ бу тылы кытта ситимнээх үлэлээх буоламмын, дьүөгэлэрим курутун сүбэлэттэрээччилэр бу оҕом бачча сааһыгар дылы саҥарбат, туох буоллай диэн. Бу миигиттэн сүбэлэтэллэр. Ол туһунан кэпсэтиэххэ бу логопедическай хас көрүҥ баарый, ханнык диагнозтар баалларый ол туһунан. Саҥатыгар мөлтөх оҕо саҥа эрэ буолбакка эрэ элбэх өттүнэн били хааччахтаах оҕо наһаа элбээтэ Мин орто оскуолаҕа үлэлиибин. Ону оннооҕор бу орто оскуолаҕа чэ бастакы кылаастары ыллаххына биэс игин бу тылынан эрэ тылыгар эрэ мөлтөх оҕо буолуон сөп. Өссө ону таһынан эбии итин неврологическай, туох эрэ ментальнай эмиэ туохтаах буолуохтарын сөп. Особенность. Хэп. Наһаа элбээтэ, ону мин санаабар буллаҕына ити иһин бу биһиги билигин билиҥҥи аныгы олохпут, бу гаджет игин иһин барыта дьайар. Хэп тоҕо диэтэргин били хас биирдии киһиэхэ туох диэн баар дии филогенетическая память диэн хэп. Ону ону ол ол теориянан били хайаатахпытына онтон анньынан таҕыстахпытына туох диэн буолар. Опсайынан бу оҕо сайдыыта хайдах барарый? Оҕо сэттэ сааһыгар дылы кини мэйиитэ буоллаҕына туох курдук үлэлиир? Бу тулалыыр эйгэни обработкалыыр туох эрэ мал курдук үлэлиир һэп. Ол аата кини хайдах сайдарый мэйиитэ уонна саҥарара дии. Төһөнөн кини тулалыыр эйгэтин кытта хайдах эрэ алтыһар, тыытан-хабан көрөн дии, соччонон кини сайдан иһэр. Онтон бу биһиги билиҥҥи үйэбиэхэ, компьютернай үйэҕэ оҕолор дьиэһигэр олороллор. Оҕолор ити телефон, планшет иһигэр киирэн олороллор. Ол иһин ханнык эрэ маннык сенсорные системы дьон бар. Бу көрөрбүт, истэрбит, бу тыытарбыт, хаамарбыт игин һэ. Онтуктара сайдыбакка хаалар. Ити наһаа күүскэ оҕо тылын сайдыытыгар дьайар. Дьайар аһаа һэп. Эбэтэр маннык буолар бу уһуйааҥҥа сылдьар кэмигэр оҕо тыла үчүгэй, онтон оскуолаҕа бардаҕына ыарырҕатыылары көрсүөн сөп. Оннук эмиэ тахсан кэлиэн сөп. Ол иһин логопеды тыл эрэ өттө дьаһаныллар бу саҥарарга үөрэтэр. Оннук буотах логопед ити ааҕарбыт, суруйарбыт эмиэ барыта буолар. Эн холобура бу оскуолаҕа логопедтыыр эбиккин, холобура нэһилиэнньэ оттон улахан араҥата билэринэн дьигинэ уһуйааҥҥа баар этилэр буллаҕа диэн логопедтар диэн. Оҕо кыра эрдэҕинэ эрэ бу итэҕэһи көннөрүөххэ сөп диэн. Онтон оскуолаҕа оттон көммүт, тыла көммүт киһи салгыы үөрэнэр диэн. Оннук буолбатах эбит да билигин. Оннук буолбатах. Хаһааҥҥыттан оскуолаҕа киирбитэй? Оттон дьигинэн уруккуттан эт ол гынан баран билигин ити наһаа оҕо элбээн эрэр буолан оскуолаларга билин биирдии иккилии логопед баар. Ону таһынан өссө дефектологтар бааллар. Элбэх. Онно бу соторутааҕыта хаҥа хокон киирбитинэн бастакы кылаасын 11 кылааска дьэри дьарыктанабыт. Биирдии кылааска ортотунан хастыы итинник итэҕэстээх оҕолор баалларый? Биирдии кылааска да. Биһи кыра кылаас оҕолорун ылыахха сөп. Логопед кыра кылаас оҕолорун кытта үксүн үлэлиир. Дьэ, 5-6 оҕо баар. 5-6 оҕо баар. Биир кылааска. 30 оҕолоох кылааска. Итини холобура киһи ыарыы диэн ылыныахтаах дуу эбэтэр бу көннөрүллэр итэҕэс диэн Көннөрүллэр. Кыарыы буотах. Ото бу манна эмиэ тугуттан көрүөххэ наада. Диагноһыттан хэп оҕо блин холобура туох диэн бар нууччалыы эттэххэ чистый классический речевик диэн бу тыла эрэ тыл эрэ мөлтөх ханнык эрэ дорҕооннору хаҥарбаат ити рр диэн холобур ону начаас ылан көннөрүөххэ сөп онтон ардыгар буоллаҕына туох диэн бар хааһы курдук маннык айахтарын иһигэр өйдөммөт саҥараллара Ол онно уже бу Боллорхай диэн ааттаан бу артикуляционнай быччыннара сыыһа үлэлииллэр диим. Эбэтэр бу артикуляционнай органнара сыыһа хамсаналлар. Бу манна элбэх үлэ көрүллэр. Логопед эрэ киэнэ буотах. Манна ЛФК, ону таһынан массажтар, быраас көмөтө наада буолар. Ол Үксүгэр маннык баар дии уол оҕо хойут сайдар, кэтэс, саҥарыа диэн. Онно бириэмэ сүтэрбэттэр да. Ну, ити ымыйа. Хайдах даҕаны уол оҕону оҕоҕо араас-араас, киһи киһи араас-араас. Ким эрэ түргэн, ким эрэ бытаан. Ол уол да кыыс да буолат, онтон тутулуга суох. Бастатан туран биһи оҕо биһигини төһө өйдүүрүн көрүөхпүтүн наада. Мин бу эттим, баран аһыахха, билигин утуйабыт, суунабыт, онтугатын өйдөөн көрүөххэ наада. Оҕо иһигини өйдүүр буоллаҕына, маннык галочка туруорабыт сөп, онтон тугу эрэ хайда эрэ ыарырҕатар буолла, били аатынан ыҥырабыт чи нарыйаа, нарыйаа диин. Хайдах эрэ тохтуу түһэн баран эргиллэр иһин буоллаҕына, оттон ити звоночек буолар һэп. Иккиһинэн буоллаҕына, атын дьону кытта хайдах алтыһарый? Оҕолору оҕолорго тардыһар дуһуохтуу, дьону атыҥырыыр дуһуохтуу диэн эмиэ көрүөхпүтүн наада. Оҕолорго тардыспат буоллаҕына, дьону атыҥыраабат буоллаҕына эмиэ туох буолар? Тревожный звоночек. Онно аһыгар аһын төһө сирэри таларый? Итини бар итинник ити туохтар өйдөөн көрүөххэ наада. Онно хайдах оонньууруй? Билим кукланы ылан утутар дуу, массыынанан маннык массыына айаннаабыт, авариялаабыттар, хайаабыттар дьон оонньуур дуһуохту. Оонньообот буоллаҕына эмиэ тревожный звоночек. Ити ити барыта баар буоллаҕына, ол гынан баран өссө хаҥара илик буоллаҕына, бу чэ ничего, кыратык кэтэһэ түһүөххэ сөп. Онтон хаҥарбат онно өссө эбии итиннэ ханна эрэ туох эрэ хуох буоллаҕына, оонньообот буоллаҕына, или дьонтон куттаммат буоллаҕына гин ити туох буолар тревожный. Онтон холобура бу төрөппүт оҕотун чэкэмигэр аҕалла логопедка, дефектологка дьарык төһө өр барарый уонна бу көнөн тахсыбыт оҕо төттөрү кэлиэхтээх дуу эбэтэр бу үчүгэй буолла тохтоото дуу? Манна биир этиэхпин баҕарабын. Оҕо хаҥарбат буолла даҕаны төрөппүт Логопед көмөлөһөр дьаһаныр. Олох оннук буотах. Логопед хаҥарар оҕону кытта үлэлиир. Ол аата биһи хайдах үлэлиибитий? Биһи бу дорҕооннору көннөрөбүт, тыл этиитин сөпкө туруорарга үөрэтэбит, хэп. Онтон оҕо олох хаҥарбат буоллаҕына, олох хаҥарбат оҕолор бааллар дии. Оччоҕуна баҕар логопед оҕото буотаҕа буолуо. Билигин төрөппүттэр логопедка бараннар наһаа элбэх бириэмэ сүтэрэллэр. Ону кыдьыкта этиэхпин баҕарабын, хэп. Ол иһин Ханна барыахтарын нааданы чоҕун? Аха, манна баҕар нейропсихолог көмөлөһүө, баҕар аботерапевт диэн баар, хэп билигин хаҥа специальность. Ол иһин бастатан туран наһаа үчүгэй диагностика наада оҕоҕо. Неврологка бараллар. Оҕо хаҥарбат буолла даҕаны төрөппүт неврологка барар. Онно мин өссө билиэм этэ психиатрга баралларын. Хэп, муну төрөппүттэр наһаа куттаналлар психиатр диэн тылы иһиттэхтэринэ. Били уйулҕа ыарыыта агин диэбит курдук. Оннук буотах. Оннук буотах, психиатр буоллаҕына оҕону көрөн баран ханнык специалиһы кытта дьарыктаныан сөбүй диэн. Бас ол иһин миэхэ олох аҥарбат оҕо кэллэҕинэ мин нейропсихологка ыытабын или аботерапевка ыытабын бу тугуттан тутулуктаах эмиэ диагноһыттан. ЗПРР игин буоллаҕына бастатан туран логопедка барбаттар. То итини диэхпин баҕарабын. Бириэмэ сүтэрбэт гына. Онтон холобура биир холобур аҕалыахпын баҕарабын бэйэм олохпуттан. Үһүс оҕобунан хат сырыттахпына саастаах гинекологка түбэспитим. Көспүтүм. Иккис триместрбар, ону буллаанаху хата хойутуу илик эбиппит. Билигин иһэ дьар бу хат дьахталларга анаммыт витаминнэргин барытын тохтот диэтэһэп. Онно улаана дьахтар витамини барытын астан ылыахтаах диэтэ. Мин соһуйдум аҕай, үһүс оҕом буллаа дии, бу тухары иһэн кэллэҕим дии. Ону тоҕо диэн ыйытыыбар буллаҕына туох диэн эттэ. Бу маннык аныгы хайдах оҥоһуллубута биллибэт, битэмииннэри, эмтэри иһэммит үгүс оҕо бу саҥарар аппаратыгар маны итэҕэстээх төрүүр уонна 100% аллергиялаах төрүүр диэн. Оннук этэн турар. Ити төһө чахчыный? Биһи тугу сиирбит, аһыырбыт, иһэрбит дьайар да оҕо, оҕо доруобуйатыгар. Аха, битэмиин туһунан тугу да этэр кыаҕым суох. Билим быраас тутах да буотахпын. Онтон аһыырбыт иһин барытыттан дьайар буоллаҕа дьиһим биир. Логопед өттүттэн хайдах дьайарый диэн. Оҕо төһөнөн кытаанах аһы ыстыыр, сиир, оччонон кини артикуляционнай быччыннарын сайыннарар. Аха, били трубочкаттан уу иһэрэ, чааскыттан уу иһэрэ, ити барыта атын-атыннык иһэр буоллаҕа дии. Ону барыта били туох дьарык курдук буолан иһэр. Ити өттүнэн дьайыан сөп логопедическай өттүтүгэр. Холобур, билигин наһаа элбэх оҕо кэлэр, сорох дорҕооннорун сыыһа саҥараллар эбэтэр били тыл бастакы сүһүөҕүн бүтэһик эрэ сүһүөҕүн саҥаран кэбиһэллэр дьи куоска диэнтэн ка диэбит курдук. Онтон били айаҕын ылан көрдөххүнэ били бычынара мөлтөөх бүгүн хамсаан испэт тыла гин онтон төрөппүттэн ыйытаҕын тугу аһыырый тугу сиирий үксэ барыта маннык хааһыы миин пюре диэбит курдук сымнаҕас астары сымнаҕас ас аха эт ыстаабаттар били яблоко ыстаабаттар, оҕурсу ыстаабаттар. Ол эмиэ наһаа охсор. Онтон ити бэйэн этэн харбытын тоҕо ити куһаҕаннык саҥараллара бу өйдүүр дьоҕойдарыгар уонна суруйар дьоҕурдарыгар дьайарый? Суруйар туохха буоллаҕына, холобура, киһи сыыһа хаҥарар буоллаҕына, кини сыыһа хоруйар һэп. Онон биһиэхэ туох диэн баар дии бу фонематический слух диэн дорҕооннору араарарбыт. Ону мөлтөхтүк хаҥарар оҕолорго бу дорҕооннору араарыылара эмиэ ситэри сайдыбатах буолар. Ол иһин эмиэ ааҕалларыгар суруйаллар. Ой, суруйалларыгар сыа суруйаллар һэп ити дорҕооннорун букваҕа көһөрөннөр. Эбэтэр туох буолар? Оҕо кыайан букваны өйдөөн хаалбат. Хэп, бу зрительно хэп. Кыайан өйдөөн хаалбат, ол иһин эмиэ сыыһа суруйар, онно кыайан аахпат буолар. Бу манна дьигинэн туохтук олох ис иһигэр киирдэххэ туох блин боростуой оҕустук этэ сатыам сенсорная интеграция диэн баар хэп уопсайынан. Холобур, бу биһиэйин кытта кэпсэтэ олоробут чи билигин ону манна ханна эрэ тыас-уус бөҕө буоллаҕына, биһи наадыйбакка эрэ кэпсэтэ-кэпсэтэ олоруохпут. Хэп. Тоҕо диэтэргин биһиэхэ бу туох баар системабыт барыта тэҥҥэ ситимнээхтик үлэлиир хэп биир туох буолан. Биир организм курдук. Онтон арай туох эрэ системабыт кэһиллиилээҕэ эбитэ болар. Холобура бу истэр системабыт ол бу. дьиннээх физический слух ботах дорҕооннор хайдах истэрбит. Эбэтэр көрөр системабыт, эбэтэр бу тактильнай системабыт хайабыт эрэ ыһыллыбыта эбитэ буоллар, бу манна тыас тыаһаата даҕаны эн ол тыас диэки көрө түһүөн этэ. Онно уже дальше кэм миин кытта кэпсэтэн халҕыан суох этэ. Аны бу билигин наһаа элбэх оҕо ити системалара мөлтөхтүк үлэлиир. Тоҕо эппитим курдук, били олорон хаалаллар кыра дьоннор. Оҕо кыра дьон хамсаныахтаах. Төһөнөн элбэхтик хамсанар, оччонон кини нервный систематын мэйиитэ сайдар. Ону бу биһи Онно мелкая моторика эмиэ этэллэр. Аха, ол ровно итини этээри гыммытым. Бу биһи мэйиибит кэрчиктэринэн сайдар. Хэп бастаан общая моторика хайдар. Бу илиитинэн атаҕынан хамсатара. Оҕо кэмигэр сыыллыахтаах, кэмигэр хаамыахтаах. Ити сыыллыбатах оҕолор оскуола кэлэн баранар кыайан аахпат буолуохтарын эмиэ сөп. Бу биһи кыайан мэйиибитин албыннаабаппыт. Ол аата бу сыыллыбакка эрэ кини ойон тахсыбыт буоллаҕына, оттон иһин биир ханна эрэ кэлэн быган тахсыар. Аха, Ол иһин бастаан бу оҕо хыыллар кэмигэр сыыллыахтаах, хаамар кэмигэр хаамыахтаах, бу этинэн-сиининэн сайдыахтаах бастатан туран. Ол кэнниттэн мелкий моторикабыт сайдар, һэ? Онно хаамай бүтэһик бу артикуляционнай моторикабыт сайдар. Онно бу общая моторикабыт, мелкай моторикабыт туох курдук буолар? Туох дииллэрий маннык? Фундамент ааҕарбытыгар, суруйарбытыгар, саҥарарбытыгар. Онно бу суоту билэрбитигэр. Ол иһин төрөппүттэргэ этиэхпин баҕарабын, ити сүбэлиэхпин баҕарабын, оҕо айылҕа сылдьыахтаах, оҕо таһырдьа оонньуохтаах, оҕо киттииһиэхтээх, оҕо амсайан, тыытан барытын көрүөхтээх. А то билигин тыытымаа кирдээх, тоҥуон, ыалдьан, сэрэн диэн били оҕолорбутун олох хайыы сылдьабыт, бүөбэйдии, маныы сылдьабыт. Харыстыы сылдьар курдукпут, онтугабыт сыыһа эбит. Сыыһа. Биһигини биһи хайда эти таһырдьа хасырда таҕыстыбыт. Онну киэһэ кэлэр этибитчэ. Онтон билигин хомойуох иһин оннук буотах. Ото бириэмэбит оннук. Оҕону ылан мээнэ ыытан кэбиспэккин билигин. Ол иһин оттон ити иһин биир ханна эрэ кэлэн тылыгар дуу, үөрэҕигэр дуу охсор. Төрөппүт бу манна туох суолталааҕый? Холобура бу оҕом кыһалҕалааҕын биллим, Уонна тугу гыныахтаахпыный, тугу куоттарыахтаахпыный? Чэ, оҕо иккигин сааһыгар ити кэтээн көрүөххэ наада диэбитим дии, билмигин өйдүүр дуу, уһуох дуу, төһө дьоҥҥо алтыһарыгын игин. Онтон чэ туох эрэ өйдөөн көрбүт буоллахтарына, неврологка барыахтарын наада. Оннотон дьигинэн специалистарга сылдьар үчүгэй буолуо этэ дьарыкка. Туох дьаһаныллар ардыгар маннык волшебная таблетка бар буолар дьэн хэп оннук хоох эбэтэр туох эрэ маннык аппаратынан мин оҕобун эмтиэм оччоҕуна аһаҥарыа оннук олох хоох логопеды дуу нейропсихологы кытта дуу маннык төрөппүт оҕо үлэлэһэн эрэ сайдыы барар Онтон били туох иһин биир барыта хаччылаах буоллаҕа дии итинник оҕону ырытыннарар игин. Ол гынан баран иһин туохтар бааллар босхо дьарыктанар центрдар иһин бааллар. Холобура фондалар иһин баар Холобура биһи фондабыт, мин үлэлиир фондабар барыта босхо диагностика даҕаны, дьарыктар даҕаны, ону таһынан ити ПМПК-ларбыт Ломоносова, Рыдзинского, ону таһынан реабилитационный центрдарбыт, педиатр нөҥүө, невролог нөҥүө, ити Хатаска наһаа реабилитационный центр бар. Үрдүттэн хытан эрэ логопеды да кытта, барыларын да кытта дьарыктаналлар. Ыраах улууска кыайан бу көтөн кэлбэт игин дьон хайдах гыныахтарын сөбүй? Куйаар ситимиттэн баҕар сүбэ ылыахтарын сөп дуу, эбэтэр Дьокуускайга баар бу специалистары кытта онлайн үлэйин диэн баар дуу? Оттон ол специалистан тутулуктаах онлайн үлэ дьэн баар. Оттон мин эмиэ бэйэм өттүбүттэн ылан көрдөххүнэ сөп. Биһи Харысхалга, тимин холобура Харысхалга онлайн дьарык ыытабын оҕолорго. Бу билигин ыыта сылдьабыт. Улуус бөҕөтө холбонор. Тону дьарыктанабыт. Ол оннук эмиэ диагностика эмиэ ааһыахтарын сөп. Ону сүбэ ылаллар быллаадьы. Бу маннык гынаҕыт, маннык гынаҕыт олох маннык этэн биэрэбит. Бастаан маннык, онтон маннык диэн. Оҕо үчүгэйдик ылынар да үөрэҕи төһө тулуйумтуонуй, тулуйарый? Онлайҥҥа тын оһуох ыарахан оҕус буолар онлайн иһин биирэ манна болҕомтону тутар аха болҕомтону тутарга аны төрөппүттэр бээлэрэ олох күүскэ үлэлэһиэхтэрин наада хэп табыллымыан эмиэ хэп тоҕо диэтэргин оҕо ийэтин аҕатын маннык учуутал курдук ылыммат. Атаахтыан игин сөп. Оннук эмиэ буолуон сөп. Ону онно этиэхпин баҕарабын ийэлэргэ олох хомойуман. Ол оннук хайыыллар наһаа санаархыыллар ийэлэр итинтэн ылтан. Мин оҕобун куоттараары гынным, мин оҕобун кытта кыан атаан дьарыктаммаппын. Ото киһи барыта учуутал буолан төрөөбөт буоллаҕа дьи. Ол иһин манна иһин биир ити пуондалаар игин нөҥүө хайдах эрэ консультациялан үлэлиэххэ сөп. Юлия, ыҥырыыбытын ылынан кэлэн бу бэйэн үлэн сүнньүнэн уонна оттон дьиэ кэргэҥҥэр көрсө сылдьыбыт кыһалҕаҕын аһаҕастык кэпсээтин махтал буоллун. Үлэҕит ситиһиилээх буоллун. Биллэн турар, оҕолонору былаанныыр төрөппүт оҕотун инники доруобуйатын туһугар кыһаллыахтаах. Онтон өскөтүн дьиэ кэргэҥҥэ маннык кыһалҕа тирээн кэлбит буоллаҕына, олорон хаалбакка бары ньыманан оҕотугар көмөлөһөргө күһэллиэхтээх. Оҕолорбут этэҥҥэ буоллуннар, көрсүөххэ диэри.